Óh lheueh nyan meunyoe kon kareuna nikmat Allah, pane na yum amai geutanyoe? Nyoe kon kareuna karunia Allah. Peue teuma yum amai geutanyoe? Ngon seumayang nyang limong watée nyan, teuneuk tuka ngon syeuruga. Mantong gét brok-brok tuka ngon pingan plastik. Nggak? Meusti seumayang geutanyoe nyang tajam-tajam nyan, nyang 17 rakaat siuroe simalam nyan. Ya, óh lheueh nyan até taseumayang geutanyoe dumpeue deuh na dalam nyan. Ngon seumayang nyan tuka ngon syeuruga. Hana mungken. Barang paling mahal, masa harga jih paling rendah? Ya. Peue teuma cit Allah Taala peutamong geutanyoe dalam syeuruga karena karunia-Nya, karena pemberian-Nya Allah, bukan karena amal. Amai geutanyoe pane na yum? Apalagi tabandeng ngon maksiet. Nyan teukeudi ureuëng geuibadat 24 jeuem, tabandeng deungon nikmat Allah Taala, na yum ibadat nyan? Hana yum. Nyoe keudeh ukeue teungoh geupeugah, ibarat ureuëng geujak mé u rumphon keu raja. Raja open house. Untuk menerima tamu dari seluruh penjuru kerajaan. Macam-macam ureuëng mé. Na nyang mé batée cien, na nyang mé peudeueng putôh labang, kan, na nyang mé lungkée rusa, macam-macam tu. Na ureuëng u rumphon geumé. Geujak bak raja. Geupeugah lom nyoe u rumphon nyoe raja gizi tinggi that. Pakon tinggi? Sabab lôn pot dalam abeuk nyang lintah bubé sapai. Kan teupeu droen ka sép lintah. Geucok lé raja nyang geupeugah nyang simpan beugét, ya, u rumphon nyoe bergizi. Geucok kursi saboh geuduek sampé raja. Duek droe nyoe. Ya, geutuka bajée lé raja, geujok bajée barô. Geupakée kulah kama lé raja, geupeuduek sampéng raja. Nyan peue gara-gara yum u rumphon. Ipat ureuëng nyang imé peurmata nyang icok bak punggong laôt, ideh iduek, ideh likot geupeuduek raja. Ureuëng nyoe nyang mé u rumphon geupeuduek sampéng geuh deungon segala pakaian kemegahannya. Pasti meunyoe secara logika, hai tem bahwa nyan gobnyan mendapat posisi di samping raja nyan gara-gara harga u rumphon. Hana mungken. Apa igoe pat peurmata iba. Nah, peue teuma cit sayang raja keu u rumphon nyoe. Nyan bak gobnyan nyang keu nyan nyang paleng beurharga. Ya, bak gobnyan nyan u rumphon nyan abéh macam meuhai. Abéh tinggi harga jih. Sehingga geucok keuputusan nyan geumé keu raja. Karena kasih sayang raja, maka geupeuduek sampéng, bukan karena harga u rumphon. Begitulah bandingan ibadat geutanyoe. Dalam watée geutanyoe beribadat, para aulia-aulia kan beribadat cit. Para mukarrabin, para abdal kan beribadat cit. Lam watée geutanyoe beribadat. Saban lagée open house bunoe. Ya, igob jak jok barang nyang beurharga, i ureuëng nyoe geujak jok u rumphon. Itanyoe tapersembahkan seumayang geutanyoe, i ureuëng laén geupersembahkan zikir deungon segala khusyuk dan, ya, peue kheun keusempurnaannya. Neuteurimong seumayang geutanyoe lé Allah Taala, itu hanyalah karena semata-mata karunia. Ya, maka hana bandeng. Ya.